Spokojnie, to tylko lektura. To już drugi odcinek z serii Spokojnie, to tylko lektura. Dziś będziemy pochylać się nad powieścią Hobbit, a cały tytuł brzmi Hobbit, czyli tam i z powrotem. I zacznę może od przedstawienia autora, którym był John Ronald Reuel Tolkien. I kim on był właściwie? Studiował filologię germańską i literaturę staroangielską. Bardzo fascynował się językami i mitologią i dzięki tym jego zainteresowaniom powstał cały świat, który stworzył, jeden z bardziej rozbudowanych światów fantasy, czyli Śródziemie. Śródziemie głębiej jest rozwijane w trylogii, która następuje po Hobbicie, czyli Władcy Pierścieni, ale Hobbit to jest jeszcze takie przystępne, kierowane bardziej dla młodszych czytelników, prowadzenie do tego świata. Jest to właśnie pierwszy krok do poznania całego bogatego świata Śródziemia. Hobbit to jest powieść fantastyczna, dużo jest rzeczy magicznych, ale cechuje się uniwersalnym przesłaniem, jak to mają w zwyczaju lektury. A więc o co w tym chodzi? O co chodzi w Hobbicie? Jaka jest fabuła i sens całej powieści? Zacznę od przedstawienia głównego bohatera, wokół którego kręci się cała powieść, wokół jego przygód. Jest to Bilbo Baggins. Jest to typowy hobbit z zamożnej rodziny. Ceni sobie spokój, wygodę, regularne posiłki w swojej norce. Jest przyzwyczajony bardzo do swojej rutyny, nie wychodzi zbyt poza strefę komfortu, wręcz sam przyznaje, że nie znosi przygód i uważa je za coś, co zakłóca jego komfortowe życie. Także jest w pełni zadowolony ze swojej rutyny, ze swojego spokojnego, bezpiecznego życia. Takie ma też usposobienie. No ale odwiedza go Gandalf czarodziej, który nadaje mu zadanie nagle do zrobienia i wyznacza go właściwie, naszego Bilba Bagginsa, na włamywacza. I jakie jest jego zadanie? Ma on pomóc 13 krasnoludom odzyskać ich skarb. Bilbo nie jest początkowo dobrze nastawiony do pomysłu, bo nie jest to zbyt zgodne z jego przyzwyczajeniami, z jego charakterem. No nie przypada za podróżami, gdzie trzeba ryzykować życie. Ale Gandalf jakoś go tam perswaduje. W pewnym momencie Bilbo po prostu nagle budzi się z krasnoludami, które może nie włamały się, po prostu jakoś tak wkradły do jego chatki, do jego norki i postawiły go przed tym, że decyzja została już podjęta. Hobbit za bardzo nie ma co do gadania, ma z nimi iść i im pomóc. Bilbo nie za bardzo wie, jak się z tej sytuacji wykaraskać, więc co ma zrobić? No idzie z nimi. I właśnie tak został wplątany w serię przygód i różnych sytuacji zagrażających jego zdrowie i życie, ale prowadzące do dobrego rozwiązania, jak się potem dowiemy. Więc jak już wspomniałam, jaki jest cel tej wyprawy i główna rzecz właśnie, do czego dąży cała fabuła, to odzyskanie skarbu z Samotnej Góry. Jest to skarb, który odebrał Smok Smaug, główny czarny charakter tej powieści, odebrał go krasnoludom, więc one idą odzyskać swoje skarby, no i biorą Bilba do pomocy. Tutaj warto wspomnieć o motywie drogi, który jest bardzo istotny w tej powieści. Droga to są próby i wyzwania. Dzięki nim Bilbo, początkowo taki jak go opisałam, spokojny, nie szukający wyzwań, raczej przyzwyczajony do swojego komfortowego życia, musi się nauczyć odwagi, sprytu, lojalności, żeby poradzić sobie w tej podróży. I właśnie ta droga zmienia go nie do poznania, jak się dowiemy na końcu książki. No i właśnie ten jego powrót charakteryzuje się tym, że inni hobbici, ci co pozostali w wiosce, uznają go teraz za dziwaka, bo Bilbo wrócił jakiś odmieniony, w ogóle nie przypominający siebie z przeszłości. Za to Bilbo sam po prostu dojrzał, odnalazł własną wartość, został z ważnymi wspomnieniami dla siebie i z charakterem ukształtowanym całkiem na nowo. Najważniejsze sceny w Hobbicie, tutaj będzie ich troszkę, ale oczywiście nie opowiem całej książki, bo przygód i scen było multum, to jest przygodówka. Ale zacznę właśnie od początku przygody, tak jak już to opisałam. Pojawił się czarodziej Gandalf, chwilę później
wszystkie krasnoludy w norce Bilba. Tak się to zaczęło. Tu jeszcze warto dodać, że tych 13 krasnoludów było pod wodzą Torina Dębowej Tarczy. To jest ich przywódca i będzie później istotnym bohaterem. I to pojawienie się ich było to zdecydowanie niespodziewane najście, lekko mówiąc, które gwałtownie przerwało spokojną egzystencję, spokojne życie hobbita i było punktem zwrotnym rozpoczynającym całą przygodę. Jedną z tych scen, które pojawiają się na drodze do odzyskania skarbu, jest spotkanie z trollami, które jest pierwszym sprawdzianem odwagi dla Bilba. W lesie napotkali na 3 straszne trolle, które próbowały schwytać i zjeść Bilba wraz z krasnoludami. Była to pierwsza sytuacja kryzysowa na ich drodze i Bilbo musiał wykazać się tutaj sprytem. Lecz nie zawsze, szczególnie, że Bilbo, niedoświadczony w przygodach, jeszcze nie potrafi zbyt uciekać z takich sytuacji. Różnie mu to wychodzi. Nie udaje mu się wszystko od razu, więc z tej akurat sytuacji wyratował ich Gandalf. Gandalf, który pojawia się, kiedy już nie ma nadziei, jest ostatnią ich deską ratunku. No i tutaj właśnie nie zostali zjedzeni przez trollów dzięki czarodziejowi. Następna scena, wydarzająca się dużo później, jest to spotkanie Bilba z Gollumem. W tym momencie powieści Bilbo jest sam w jaskini goblinów, zgubiony. Spotkał właśnie dziwne stworzenie, którym był Gollum. I tutaj odbywała się między nimi gra w zagadki na śmierć i życie. W trakcie ucieczki od tego Golluma Bilbo przypadkowo napotkał na magiczny pierścień, który schwycił. I jest to bardzo ważna scena dla całej późniejszej też trylogii Władcy Pierścieni. Pierścień charakteryzował się tym, że zapewniał niewidzialność temu, kto miał go na ręku. Bilbo wiele razy go później wykorzystał. I właśnie jest to taka na tyle kluczowa scena, że później ten pierścień jest wiele razy używany, a tu w Hobbicie poznajemy, jak Bilbo wpadł w jego posiadanie. Następnie przechodzimy już do takiej przyspieszającej zdecydowanie akcji. Już ryzyko wzrasta i można więcej stracić, bo napotykają już krasnoludy z Bilbem na Smauga. I właśnie taką jedną z kluczowych scen jest rozmowa Bilba ze Smaugiem. Bilbo używa swojego pierścienia, który właśnie niedawno nabył. Tak starał się troszkę podjudzić Smauga, trochę go tak przetestować tą jego pychę, ponieważ Smaug właśnie to była jego najsłabsza strona, jego pycha. A Bilbo wykazywał się sprytem. Nie miał wielkiej przewagi na przykład wzrostowej czy jakiejś wielkościowej, więc musiał używać innych swoich zalet. W trakcie tej rozmowy odkrył Bilbo słaby punkt smoka, którym była nieopancerzona dziura na brzuchu. Tam można było celować, kiedy nieuchronnie będą musieli zabić smoka. Bilbo tutaj właśnie wyzywał smoka na słowne pojedynki, no i dzięki temu odkrył ten jego słaby punkt. Następnie, jak umiera Smaug? Smaug umiera z rąk Barda, ponieważ kiedy Bilbo rozwścieczył smoka, ten zdecydował się wylecieć ze swojej bezpiecznej jaskini, w której był chroniony i stabilny. Wyleciał, by zniszczyć pobliskie miasto na jeziorze. I tam już właśnie poza jaskinią mógł zostać zabity strzałą przez Barda łucznika, który oczywiście celował w słaby punkt smoka odkryty przez Bilba. Następnie wydawać by się mogło, że już najgorszy charakter został pokonany, skarb można sobie wziąć i krasnoludy i wszyscy powinni wrócić do domu szczęśliwie. Nic bardziej mylnego, ponieważ wywiązuje się bitwa 5 armii. Po śmierci Smauga wybuchł konflikt o skarb. Skarb był wielki stosunkowo i dużo znalazło się chętnych do zgrabienia jego. A więc właśnie doprowadziło to do bitwy 5 armii. Nazywała się tak, w taki sposób, właśnie dlatego, że walczyło ze sobą naraz 5 armii. Te armie to były krasnoludy, ludzie, elfy, gobliny i wargowie. Niestety tutaj wydarzyła się bardzo smutna sytuacja, ponieważ Thorin umarł. Umarł wskutek odniesionych ran, ale wcześniej także bardzo ważna scena. Godzi się z Bilbem. Byli pokłóceni. Tutaj przed jego śmiercią nastąpił moment zgody, przebaczenia. No i jego śmierć skończyła całą walkę, przyniosła pokój i sprawiedliwy podział łupu. I powieść kończy się powrotem Bilba do Shire
gdzie, jak już wspominałam, on jest odmieniony, wzbogacony, doświadczony życiowo, powraca i z troszkę większym majątkiem, i z magicznym pierścieniem i odkrywa, chcąc wrócić do swojej bezpiecznej nory, że prawnie uznano go za zmarłego i trwa licytacja jego majątku. Także to też taki dość komediowy moment. No a później pozostaje z tym, że reszta hobbitów w wiosce postrzega go jako dziwnego, widzą, że Bilbo się zmienił, nie podoba im się to. Za to Bilbo jest pogodzony ze sobą, cieszy się swoją wolnością i tym, że może kontynuować swoje spokojne życie. Ma już na razie dość przygód. No i teraz powiem, na co zwracają uwagę nauczyciele, co może przydać się na sprawdzianie czy kartkówce. Jaki gatunek to jest właśnie ta powieść? Jest to epika, więc książka pisana prozą i jest to powieść fantastyczna. Mamy tutaj smoka, mamy dużo magicznych sytuacji. Główni bohaterowie, no było ich dużo w całej powieści, ale takie top 5 to nasz bohater, wokół którego kręci się cała historia, czyli Bilbo. Jest także Thorin, czyli przywódca krasnoludów, czarodziej Gandalf, smok Smaug i Gollum, który strzegł swojego pierścienia, który został napotkany przez Bilba. Jakie motywy pojawiają się w Hobbicie? Pierścień, ważny także, jak już wspomniałam w dalszej trylogii, skarb jako chciwość, którą właśnie cechował się Smaug, i dom jako symbol bezpieczeństwa, ponieważ norka Bilba jest punktem startowym i końcowym powieści. I jak Bilbo w niej mieszkał, to najpierw wiódł bardzo spokojne życie, a jak do niej powraca, to znowu jest już po wszystkim, po walkach, po zabiciu smoka i może już odpocząć. Także dom to jest jego taka ostoja spokoju. Jakie tematy porusza Hobbit? Jest tutaj odwaga, szczególnie właśnie Bilba, ale nie tylko, przemiana bohatera, przyjaźń i konsekwencje pychy, które poniósł smok Smaug. Jaka narracja jest w Hobbicie? Występuje tutaj wszechwiedzący narrator, czyli mimo, że Bilbo jest naszym głównym bohaterem, to nie widzimy świata z jego perspektywy i z jego oczami, lecz czytelnik jest powiadamiany o wszystkim, co się dzieje. Czasem nawet mamy dialog z czytelnikiem, czyli Tolkien wybrał taką formę zwracania się bezpośrednio do czytelnika w niektórych momentach, takiego swoistego komentowania powieści. I jakie jest przesłanie? Nawet najmniejszy może dokonać wielkich rzeczy. Bilbo przeszedł tutaj ogromną przemianę i właśnie to jest główna rzecz w tej książce. I na zakończenie. Ja osobiście powiem, że nie jest to moja ulubiona lektura. Czytałam ją po szkole dla przyjemności, a jednak niezbyt do mnie trafiła. Chociaż będę się przymierzać do przeczytania Władcy Pierścieni, bo słyszałam, że warto. Aczkolwiek Hobbit też, jak tu mówiłam, ma dużo wartości i jest ceniony i uwielbiany przez rzeszę czytelników. Komu bym polecała tą książkę? Na pewno komuś, kto lubi przygodówki, lubi fantasy. Myślę, że to jest taka lekka, ciekawa do czytania książka. No i przede wszystkim wstęp do tego Władcy Pierścieni, który jest już bardzo ceniony w środowisku. Także zachęcam do samodzielnego przeczytania, szczególnie jeśli gustujecie w takim vibe'ie. Opisy i świat Tolkiena są naprawdę magiczne i przyjemnie się to czyta. Życzę powodzenia na kartkówkach czy sprawdzianach z tej lektury. Możecie pisać w komentarzu, czy się Wam podobała. I zachęcam także do proponowania następnych lektur do omówienia przeze mnie. Mogę powiedzieć, że planuję już niedługo opowieść wigilijną, której audiobook już znajduje się na moim kanale, a będzie także omówienie. I zapraszam do oglądania innych części cyklu, które już są na moim kanale. I to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.